više. Što je, mama? Jako je kasno, zar nisi primijetila? Sigurno me zvala generalica. Zvala je već 20 puta. Idem. I rekla sam ti da je ne zoveš generalica. Oprosti, mama, ali sanjala sam nevjerojatan san. Sad ti je san izgovor. Hoćeš? Ne, stvarno, u snu sam rolala. Rolala? Nemoj reći, pa cijeli dan si na rolama. Da, ali ovo je bilo drugčije.